jottono lamsogo thansani news nai tongnai rangchakni takuk tei bukuk songno haine hainaroni bagai nangkukmani video toi phaipiuka khoroksa takuk sini te prasangoi dewanbari killani ngai gumoti district ni mung Potmoronjon Tirpura belaini talented chini khasuksa bubagrani bufangno botagai hai ke ba sanamai phunukha jotto chini lukurokni thanigo ke abo hai keno chini te prasarak ni bisingti abo hai sanan kurung tabono poila nuklaimani haini bagainarokni thani obo share khaijamani jodisi nangai tongkha hangke abo hai ke bo sem sanagoi ropinai hanaibo koktuma kasarkha kha gnang maya gnang ngai chini te prasani thinangni bagai choba kotor khainai jungno muthangnai hanai boni khawa poito sawoi bubagrani mangthong sanamoi phunukha jotto chini te prasarokno belaina talented Potmoronjon Tirpura takuk belaina kha gnang ngai bubagrani hamjakma tongmani bagai boni mangkli sem boni foto hai khai jemon yagrogo mobile tuijak foto abo hai sem no tagai snaroi chini buskango phunuka haini bagai belai no hambai tei jodi oboni video no chajagai tongka hangke comment go khai sadi bahai hingke jodi sinangka hangke or channel teibo narok mana hingke phaidi boni khoktei kisa kok thaisa thaini khana laini subam to jotono khubu khaibi jadi hingke ang khaimenambu sausai jotono sabai jadi ai fer ha aro texan nang ko mai joto sabai jadi hingke tei khubu khaibi jadi mai serong ro tin borok besi khaini bukri jako khaima ko belai ka ha buta membadi bekha kolok boy ma khaibu kisa tansusnai sin ko bai to sarang ya kisa dorjo sukti hoi bohai ki kisa bekhano ne joli ya ke ma khani mane tension khibi oi bekhawo ani sak no khainai khaimanai ma ke saksano bisas khaibi ma khani saksano bisas masanai ja kuboi poito ma tongnai saksano poito tongoi samuna khaisinai ma ke roton khaibi jadi ken bekhata bai bi jadi salsa salni bi khaibana tali ahono teksa try khani ba poyable ne tini mani akhana khaidi sone ba khaidi ta roto khaibi jadi khayatang bi jadi taku puro ken beka tongman chena joto jani jaje mansak khaibi jadi যদি no te kese simundra যদি no lukoro no oma haketa se tagnani bagai ba oda rakhe na tagi jamono oma ke sanamui jamono mano abat সময় নাংনাই না সময় তো নাংনাই এখন সিওর খাইমানাই হাই টংয়া মানে ওয়াইসা সকেতে ওইসা সংনাই হাই টংয়া আবার ট্রাই খাইমা খাইনাই তো সাক থারনাই নে বসে কতে খাইমা খাইমিয়া তো মানি রক্তাইছে তংকে তাইলা মানো না মানে তংকে তো তেসা মানো মানে ও টাইম কিসা কবাং কোন কিসা শর্ট কো কে দুপাই মানো কে বইরো কিসা সগনা নাই তংকা কে বা লাইতে কো রহমানো এ বাহাইতো অমন কারি বুবাগারানি যে putla senaman saya tesa onyo rok sesenam kana omono kari tesa onyo tarok sesenam ka sanaka itu jonsina kase sanaka te mahadev rok mahai jenu kui ma khano ko no bisung mahadev tang boni badai to khaita abon nang tak ma de mahadev ke musawar jak rok si tamne no tamne sina bano Mesei da mosok da mosok korong dok iya ba senam jaro nukha bo hai kotor tes foto sai sok du senam bui pai jalan hatana joto order oi ma khaita gezek man ya sak bro sayang ke mundu sanai ja sayang ma yang bisa sau bro ang serius ta khaini kan nung gadi se mo ya ko ba se khaime ni khebe nung nai ni di ka ulo hota sa sa ke